General. Yenzeka kanjani yonke lento? Yenzeka kanjani yonke lento? Mina noma nje yangidida lento kubanjwa kwabantu bala endaweni inkunzi. Ukhona wena? Eh? General, ehlisa umoya. Isakhona indlela esingayenza ukuthi sidile nale nkinga le. Mawubuka wena. Iyiphi indlela esingadila ngayo naso sonke lesimo esikanje? Uyabona ukuthi kumoshekile njengamanje. Singenza kanjani? Bridget, ngikhuluma nawe. Phendule phela. Okay. Noma yazini. Sibeyisusile. Wena dika umuntu efile. Bonke labantu abenza yonke lento la endaweni. Nabo badinga befile. Zongenzela lo msebenzi. Nazo. Hayi, asibangene siyaliyona. Intwana yami, mina indlala ingibulele, ntwana yami, yangilambile, ntwana, ngazi ngenze njani, iziyakoboya nje, ntwana yami. Eish. Intwana yami ezi ungaliphindi leli, yazi umuntu uvele acabanga usathane bethi indlala ibhukile mfethu. Eyi wena ndoda, ungasho ukuphinde lelo mfethu, sathane nami mina engimcabangayo njengamanje ndoda, eyi. Mhlawumbe ungcono, mntwana wami, ngibona ukuthi vele usukume sobaba inkunzi. Wena ubona kanjani, mntwana wami, ngoba phela ayikho le nto. Eyi wena ndoda, ungasho ukuphinde lelo mntwana, nami ngilambile, ngicabanga usathane kuphela ke manje, ayikho enye into engayenza manje mntwana. Hayi, noma ngabe kuthiwa, mntwana yami, umuntu uyaphuma esikoleni manje. Umuntu ukawathekile, ntwana yami, indlala ibhukile zani. Eyi John. Bambeni inkunzi nje manje, ntwana yami, akubi kahle nje, ntwana yami, ayikho into esingayenza phela makunjena, ntwana yami. Mina ngamane ngimuhle manje, ntwana, mina manje ngifuna ukubamba inkunzi ngempela mina manje, ntwana, yo. Ntwana yami, yalizi ilanga lishisa kanjani, ntwana yami. Umuntu katholi noma uphiwe yi-one, ntwana yami. Eyi, uyabona umuntu uphotheke kabi le season boy. Yo. Wendoda, wendoda. Ekuseni wahlehla amehlo isigibele isitimela sidonga, indaba zithini manje? Ndoda, nawo lesinayo ngathi kusondela kugibile, ndoda. Mfethu, uNkulunkulu wele ngakuthina, mfethu, kuthiwa sipha sibambe inkunzi. Uthakona amaphathe show general lawo. Umuntu manje nkunzi la. Ngcono ngifihle ifoni yami manje. Ulahlile lo mtshita wena, son. Yo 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 yo, ndoda. Yazi intwana yami phekwakhe. Ndoda, yo yo, isona kukaliphi lale jezi? Thatha lelami ke leli. Ngifuna ukuligqoka le jezi. Usuqoke lakho. Ekuseni ngesinawa xa siyambokolo lapha. Uthi kungabe jezi uhlala kabi nezani. Vele mhlanyisa le twana leli. Yewona kusheshe wena, yewena. So yamazi general ngibamba manje. Yamazi. Umuntu ezokuthuma futhi nesani yezwani. Okay. Ngikuma futhi. Ngikuma. Okay, ngikuma. Hawu ntwana yashetha nithatha nefoni la ntwana lo mtshita. Khipha le jezi sani, shit. Mtshita lona. Ufuna uphetha kusena. Lento mangihlangana lento ishow niyazwana. Ubuna lobo bhaqa bathoba. Sithina mnabo kodwa bami, ntwana yami, yo. Yo, bavila amadulayo lawo. Yo, tala le. Iyadula ngathatha. Nezani. Athi izinto zami ziyangicela, mfethu. Ngingathi. Yebo ntwana. Ithweka manje. Angikwazi. Angikwazi ukuhlanyela wena. Yebo. Akumazi, akumazi. Kusewena ngithuka kanje. Thweka la. Simama wena, wenza phela. Usidokele sani. Okay. Yenza. Yebo. General, Nkosi khona wazirani kanje. Yini wena ngawe? General, sengikwenje ukudla phela. Kuphi la? Lapha esitimela funa wabili lapho ngithola ngapha. Uba la. Angibazi amagama kodwa ngomkhulu. Babonile ukuthi bagqokeni? Ngibabonile. Bagqokeni? Ngizokutshela ungababona. Yes. Yabona lento ebona. Yazi bengiyithatha kancane lento General. Kodwa ngiblame wena General. Unokuthambisa isandla kulabantu laba. Hayi! Bridget. Bade basambona uGeneral. Bade basakazi nokuthi nginje le ndaweni. Bayedalela. Lobhubha. Dinga umtafile. Abasho. Ukusuka manje siyobabheka silezi bathole. Fuck! Oskhona. Asamukhulumisa bona manje labafana. Yena mangaqala bhala funa bahle isigodi samaminzela. Samaminzela. Ehhe. Lezi zansi le. Lapha amenzela soba laba abambela khona inkunzi. Samba. Indaba lendaba phela amapensela kwesinto nerabha ntombi ayi namama. Usuke phi sithando sami usabathi ngiyaqalaza phela la ngisezohlangana khona lutho ngubona. Waze wangisoka kamnandi muntu wami. Sengifikile mina la sisesohlala khona ngimile nje ngilinde wena ngime nawe. Hayi kuleyo sithando sami. Ngizovela manje muntu wami yazi. Yebo. Ngiyakuthanda. Dilizuza mculo wena wileni ngome kyoyiculi ngunaphakade noma ngaqala khishika mawa ay noma ngaqala qale qale dilizuza mculo wena wileni ngome kyoyiculi ngunaphakade awusengabe ngafika lapho uzumelene siyobonana khona. Kosikona, uzobambe kuphi inkunzi? Kodwa ngale. Ngale? Yebo ngale. Alright, alright. Sithole khona manje. General. Ngicela lihlala khona lesigodi. Hlala lesigodi ntwana. Hlala kulesigodi nayo le. Eh sibabe mami. Dinga umuntu efile. Shona kuyo mfana. Yes baba. Tubekwa yini la? Ah, futhi ngizobheka ithekeni yami. Ithekeni unethekeni lana wena. Ya nginabo futhi ithekeni lapho. Ngiphuma ngaphi? Ye wena baba usuka lena uzofuna intombi la ngwaphi na mfana? Ah, futhi ngiphuma ngaphi esigodini sami amizela. Esigodini sami amizela. Yebo. Akunegebengu ngikhona. Wazi, Wena mfana, wositakela suka. Bheka le. Esilayiza baba. Esilayiza. Hayi ungazotatazela.